Hai lam soba ane o channel o jotono no chari kaham ga bayab song bahi tongbai noro kaham tongna dekhak tayo taya kaham no tini sangre tongga akunu khaya katini hani tonggo gaban bagai ini akun video muslamia katini ang wachu mana ai chande thanai chande ro muslamo tamni hingga tini hai sama kan nong comments bagai ini ang bicara orang terus kamu nong komen semua nong aja kan sabut kayak komen kayak kamu pada kesan ujano jam komen semua ini nong komen sama tam kaca sabut masuk jora tahu jora sabut kayak bagai nong masalah ikan apa ujano ang korinai Sanjit Devruma belai hambai ketal video upload klaim bagai Sanjit Devruma ni belai kan non bahan hambai dan video rong nai sabut khai tongmon bagai non bo belai kan hambai take next Robindra Devruma markheno maichaka mikhumbai mikhumu thokchokona ni chao belai kan hambai taku Robindra no bahan na tangai gangge chubai tongri obai kan an video tibo kaham comment rok khadi mana video chaja ke comment rok je muchung ting khaiman haida ang kaham khadi ma bainer kaham ta khadi ta ke isa de miss isa pa na thoka ambai nano belai kena rajak bi tebo kaham video tubudi takhuk tirprajak bi nano bahanya belai kena hambai tubunai kha mana kha tebo kha tongtoka ni no mane ni comment chung nang poroi tangi kage chatung nai ang tiu kaham tubi manan bagai norong bagai TD family blogs belai kena hambai no TD family blog no bahano TD family blog ka ani joto video no blog comments khayo dubong comments rong pori na ligena paide belai kena special thing na bono nini mikhumu thok chukana ang chana muchung thangka ani bo channel tongo kisa support khaidi ang bon nyono subscribe khai nai nungbo kisa khaidi please already nono ang mane already nung channel ang subscribe khaija belekana hambai an video nai te comments khamin bagi TD family no especially Birurwal Devruma Taipung da thoka Taipung o jang Taipung no che dana an bidin nugun no kana Taipung da thoka ani che thoka Taipung tu belekan thogo jora o chaman bagi ge oro to pori me awbai rok pon jahana comments khayo pori khnar wan to jani man mani bumung ke channel bungkus malia benedicines hornocha Selina kue disute kuidei donde dora malia belai kono to ketaluan sing channel bong ke situ belai moto kambai obo hanyo buji me dan orun ramdel obo hanyo bakin sijak benedesia ra hanai obo achang bori malia kupulung hamjak ma channel nono bahani belai ke hambai comments khame bai angle oboko thalik no tiyang khlai mana mano angle tang tham nugo ni sa belai ke na hambai comments khame bagai TD family blogs hanse nono norong belai ke na hambai naithokani ni video belai no sini bo blog channel tongo sangno bo kisa support khayi sang nijira sang ti browser mana support khanyani nango tangai hingangke sang je mansak sang nai lainai ge ti project bi bong ke chawo phani ni chawo phani ni chawo
hambai nono ke next comment sungpore nai Supriya Tiprajuk Blog and Entertainment bin channel mung chung norok ni blog dili no nayo dara bai bachai belekena hambai Supriya Tiprajuk no bahino ang check kanya ke nong video bo ang nai ke chukendo ni logi chong borok tam borok nayo norok no belekena hambai chin video nai chabut khai tongman bagai ge o jaga to hamya comments khani rok bo tongo kaham ni logi hamya rok bo tongo ga TD family borok han khabiu ka na song na thokka belekena hambai borok motamuti an video num nayo belekeno support bo khayong ga TD family borok sabiu ka na thokka ni video ang nai ni video no agini video no bo kisa ma ani video no kisa nai nayo ang jotoni video nayo tai comments rok jin khaji ase like rok la joton khai rbayo comments rok jin khaji gya te kise video ta kise comment obikolo belai kheno naithoka ata ni video blog sari kaham naro bahanya belai khena hambai tai ani khani ham jangma tai chibai ya paro tai ani khani pai playa hambai nono ya paro Tiprajuk bi ang chajaka bochachaka beleken bong ke Tiprajuk bi ke beleken mani pani comments khaya un bagai beleken hambai khorokju tongo beleken comments rok hamya khlayo borok no bahino hambai habe na bahai rok ta khaji borok ni kun video sul bokru borok non tam khlai negative khlai bukarok tip sabai video rok go comment chidra khayo khaine nyo kahamni logi hammi tonga na haipe no khari chungte ke comments par lane naithok series ni tamasuk sound tong ana ang kaisi video khamene chungji bamboo cart ni khama jaga beleken sound ka abon bagi bo khorang rok khna liana kisa juyok chajak liana tangin ke na kadi katal bla tabu edit rok khama jaga mistake rok thango buskang video rogo edit khebru chatok nai kaham khlanya bagai TD family blogs special beleken nongna hambai maro nice video beleken video bro nai naithok bro manchau geta kesa SBL belai naithoka dara hambai nano bahina ni channel lo bang naikha nong video rok bahino beleken nano ba hambai adi debruma nice reaction video beleken hambai bono bahino obakeno sang chubalai tonglai nango khorokse video sang tak to sin borok YouTube channel comments rok na poriman bagai narong no hain hai tini bagai asang no jotno no hor kaham tini